Ka·dinggipa ripengrang, songni nokma, dingtangmancha ia Umkabao aro Sambajoloni pilak sokbagipa, songko nokko donggipa nokmarang, na·songde gaoburani jakkala, ine nokma ba gaoburarang, aro skigiparang, ma·gipa pagiparang, aro angni ka·sara pilak chadambe me·tra panterang. Na·simangna dingtangmancha Congress-ni candidate-ko mesokangna skang, angni gita, party-ni dilgipani gita, anga chubatao donggipa, an·chingna chotchanggija, nikchanggija, patigipa aro ka·sagipa, ia nambegipa sorko on·e na·simangko grongna, ianona sokbatgipa Isol Jehovako gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·bea. Aro na·simangkoba ia nambegipa cholko on·ani gimin anga gisik ka·tong gimikchi mitela. আপনারা সবাই এই প্রোগ্রামে আসিয়া আপনাদেরকে দেখা করার জন্য সুযোগ দেওয়ার জন্য সবাইকে আমার আন্তরিক ধন্যবাদ দিচ্ছি। Anga na·simangna an·chingni Indian National Congress-ni candidate-ko dingtangmancha formally mesokatna sikenga, da·si mesokataha. He is our candidate, my brother and my friend. Na·simang bimingkode man·amo? Batensingay Ring·a. Jatchio aro dongengkua. Right, bro. Yeah. Biming roa. And it's a privilege to meet all of them and appeal together. Thank you. Dambe mande. Angni MLA ong·chio anga bilsi 27-an ong·aengkua. Bera angna bate batahajo. Uno mitingde angade 27-a. Angni member chakatna mitingo angkode dambeana. Bi·sa dambeha. Ma·uku daknoeni ua opposition-a. Deo dake mesokjok, Isol chol on·aha, ia cholko man·e, an·chingni a·dokna chigana, Meghalaya gimikna development-ni kamko anga baksa apsan, sorkari donggipa ripengrang baksa, cholko ra·e kamko ka·na, Isol cholko on·aha. Da·o, ia by-election ong·mitingo dingtangmancha beben an·chingni saksa a·dokni dilgipa, bon·angaha, an·chingko wate re·angaha, uni gimin by-election ong·enga. Indiba an·chingni re·mikkanganio pangnan dingtangmancha miksongani gnang an·ching re·mikkanga. Da·o ia election ong·enga. Uni gimin election-o an·ching adi ku·monganiko daka. Maina ku·monganiko dakenga? Maina an·ching gimiknian dingtangmancha miksongani gnang. Ia election-ko ong·atna skang, an·chingni gamchatgipa vote-ko on·na skang, an·chingni ku·monganiko daka. Da·o na·simang baksa ku·mongna, Indian National Congress-ni candidate baksa, ianona sokbana aro cholko man·ani gimin, anga bilong ka·sroka aro kusi ong·enga. An·ching maiba dal·a kamko jatna aro a·songna apsan ka·na hai ine ku·mongna cholko man·enga. Anga angni Ampati area-ni manderangko angna tangdok vote on·e siokgiparangko agana. Anga Mimi Phan na·simangni MLA, A·chik a·songna, Meghalayana, maiba nama development-ko ka·na man·a ong·ode, ini rasongko anga Dr. Mukul saksan ra·jawa. Na·simang gimik ini rasongko, ka·srokaniko, katchaaniko apsan suale ra·na nanga. Uni gimin, da·o re·mikkanggipa salrango an·chingni re·mikkanganio a·songna jatna kam ka·anio apsan ku·cholsan ong·e an·ching ia an·chingni candidate, mikkango dongenggipa Indian National Congress-ni candidate, na·simangni a·dokni bi·san, ino atchigipa, son of the soil, songtang noktangni, iko cheate watatode, apsan ia a·dokna chigana kam ka·ani, Rasongko ka·sokaniko Rengsiko an·ching sualai ra·gen. Angnigipa saksan ong·jawa, na·simangni MLA saksan ong·jawa. Indiba, iako dakna, cholko apna, na·simang baksa ku·mongnaiba. On·genba on·jagen, iani na·simangni jako hajok, bil na·simang. Angni ka·sara ma·para aro pilak angni chadambe ripengrang. Anga ia Sela area-ni manderangni mongsongbate an·ching A·chikrangni iano songdong a·chai neng·nikaniko anga namen uia. Namprate uia. Jawena bate uia ne? Darang leader-ba na·simangni neng·nike jage tangako angna bate uigipa dongjako. Na·simang songtang noktangni mandena agrede, a·palnide. Gipin uni re·bagipa leader-de. Maina, skango 1998-o, ia jolni manderang, an·ching A·chik a·songchi, inode dongkujaoahajok, neng·nikaniko man·enga, singjakaniko man·enga ine re·angarang an·ching gisik ra·a, indiba rimbape dona. An·ching A·chikrang, Khasi, Jaintia, gipin jatrangba baksa meli nangrime jeon donga, ino dongna nanggen. Jawa singjetoba, onjetoba, an·chingba mapgrika, biaptangko, a·tangkode wate katja ine rimbape dona. Haida, uno, re·anggiparang re·bapiljaode ka·sinsin, gimikan, ia jolko wate an·chingde, jawa chae angna nangnaba dongjokchim an·ching songcha. Ia Congress-ni kam, Congress-ni dilgiparang. Aro a·songna chigana ka·sagiparang, manderangko ku·monge nangrime songdong a·chakan didia. Miknenggrike ong·ja, sanalgrike ong·ja. Aro mongsongbate an·ching bebe ra·giparang. Isolo pangchake dandane, Isolni nama kattao dage tangna jokatgipako ra·chakgiparang. An·ching sanalgrike an·ching dage tangja. An·chingni Gitelni bi·anio maiko minga an·ching? Chingna gro nanggiparangko chinga wata gita an·chingni grorangko watbo ine Isolni mikkango ku·chake bi·a. We believers, when we make the prayer, Lord's Prayer, we pray and we are told that that is the perfect prayer, Lord's Prayer. Forgive us for our sins as we have forgiven those who have sinned against us. Ine bi·a. Ini ortode Isolni mikkangon ku·chakahajok. Uni gimin an·ching bebe ra·giparang miknengao, sanalao ong·ja. Mikbokao ong·ja. An·chingni gimik kamon ia Isolni ka·saako, Isolni patiako gisik ra·e an·ching kam ka·na. Saitan salanti kam ka·a. Pamongko procharakkoba ma·jua. Politician-ko ma·jua. Skigipa teacher-ko ma·jua. Noktang dakgipa pagipako ma·jua. Gimikko ma·jua. Saitande 24 into 7 kam ka·ane. Uaniken Saitan mandeo nape kam ka·a. Mandeo napemina, mandeko dingtangmancha an·tangni a·koko napatna, kota damotan chotangja. Ia politics-oba daka. Politics-oba de daka. Uni giminsa politics, an·chingni democratic system-ode, an·ching dilgiparangko, an·chingni gamchatgipa vote-ko jakkale, vote on·e seokna gita an·chingna bilko on·aha. Da·o ia bil dongjaode, an·chingode gamchate ra·jajok. Na·songni vote dongjaode saoba ibaimina ino meeting ka·genma? Ka·genma nokma? Ka·jaobomo? Uni gimin, ia an·chingni India a·songo songdonggipa pilak sakantina ia bilko on·a. Ia bilkoba, nongni bilko on·gija donama. Anga 1993-o MLA ong·e, 98-o minister ong·a. Uni ja·mano, 99-ni 2001-ona chinga opposition-o donga. 2001-oni 2003-ona da·oba government-o dongjok. 2003-oni 2008-ona government-o donga. Unon Deputy Chief Minister ong·jok. 2008-oni 2009 bilsisa chinga government-o dongja, Dr. Donkupar Roy Chief Minister ong·a. 2009-oni 2010-ona da·oba Congress government ong·jok. D.D. Lapang Chief Minister ong·taijok, 2010-oni 18-ona tangni anga Chief Minister ong·e dangdike on·na gita angni bakrimgipa ripengrang baksa cholko man·aha. Uno mitingo ia somoio officer-rangko agane, namgipa officer-rangko done, nong knarikbone iko, nongna aganawa. Ia vote on·na on·gipa bilko na·simangna on·aha. আমি আপনাদেরকে সবাইকে বলতেছি, এই দেশে যে অধিকারটা দিছে, যে দেশ চালানোর জন্য নেতা যখন আপনারা নির্বাচিত করবেন, সবার জন্য ভোটের জন্য একটা অধিকার দিছে, যাতে নেতা এবং সরকার, কি রকম নেতা আর কি রকম সরকার দেশের জন্য, সমাজের জন্য ভালো করে চিন্তা করে আপনারা নির্বাচিত করবেন। ওই শক্তিটা, ওই অধিকারটা সবার জন্য আছে। আমাদের অত বছর গভর্নমেন্ট চালানোর সময় কয় বছর হয়েছে আপনারা এই অধিকারটা পাওয়া? আগে ছিল নাকি? আমরা পিছনে থাকে কাম করি, বুঝছেন তো? এটার জন্য আজকে আমরা এখানে আসিয়া এই মিটিং করার জন্য সুযোগ পাচ্ছি। আপনাদের অধিকার, আরো বহুত অধিকার আছে। আমাদের দেশে দুইটা সরকার আছে, একটা হলো স্টেট গভর্নমেন্ট আর একটা হলো central government. Central government আর স্টেট গভর্নমেন্ট মিলিয়ে আমরা সারা সমাজের জন্য, সারা দেশের জন্য কাজ করি। তো এই কামের মাধ্যমে এই জনসাধারণ যারা কষ্ট হয়ে আছে, হাজিরা পায় না, হ্যাঁ, ব্যবসা বাণিজ্য নাই, মানুষের হাতে পয়সা থাকলে দোকান বেশি সেল হয়, ব্যবসা ভালো হয়। মানুষের হাতে পয়সা না থাকলে দোকান বাকি খায়া ফেলতে হয়। তো আজকাল ওটার জন্য আপনারা দেখবেন, সারা এই ভারতবর্ষতে কতগুলো স্কিম আমরা শুরু করছি। জব কার্ডের স্কিম শুরু করছি, 100 ডেজ, 100 দিনের হাজিরা গ্যারান্টি, এগুলো থেকে বঞ্চিত না পাইতেছেন? কেন বঞ্চিত হয় এটা? Ia salsa hajira ka·emna development ka·kan scheme tarie on·jok, MGNREGS inggipako. Ia tangka salsana nang·na kam ka·na on·jaode iko compensation on·na nanga, ramram ong·ja. Kam on·na man·jaode nang·na hajirako compensation on·na nanggen. Aro hajirakoba an·tang